Ayaqhuba amalungiselelo okubanjwa komsitho ngomhla-ndlela wonyaka wombutho we-ANC eKimberley kwiphondo laseMntla Koloni. Lo msitho owaziwa ngeJanuary 8th Statement uzakubanjwa kumabala aseTafelburg ngomhla weshumi elinambini ngoJanuary walonyaka uzayo. Lamalungiselelo akhe ambathwa zingxelo ezingaginyisi-mathe kumanina lombutho zokuba kwenziwe umthetho-sihlomelowokwandiswa kwamaxesha okuthengiswa kotywala. Iza kuba lityeli lesithathu eliphondo lesingatha lendibano, kodwa amalungiselelo awahambanga ngaphandle kwemingeni, nanjengoko abahlali bekhala ngokungahanjiswa kwenkonzo. Kusenjalo umbutho we-ANC usirhoxisile isicelo sokutshintshwa kweeyure zokusebenza kwemizi yentselo ukuba zivule iiyure ezingama-24 ngexesha lendibano yeJanuary 8th. Umbutho wamanina we-ANC ukhalaze wavakala nanjengoko esi sicelo sirhoxisiwe. Imizi yeendwendwe eqeshisayo sele igcwele kwaye abanini bazo bagcwele imincili. It will bring quite an awareness to our business. And I think it's an opportunity also for people to know that Kimberley is alive. Things are happening here, and there is also potential for growth. Is here to create relationships. You know, we want people to keep coming back. Certainly there's going to be an influx of tourists, business people, probably from all over the country and international. And we want to make sure that we have a constant relationship with people wanting to come back for more. Amalungu e-ANC aphuma kweli jikelele kulindeleke ukuba agaleleke kwisixeko sedayimani nobelungu nowapane kwiindaba ze-SABC eKimberley kwiphondo lomntla Koloni.